Saya Nur Huda dari syarikat Enda Group Sdn Bhd, nama brand Siti Khadijah. Dalam satu bisnes tu, dia tak semestinya semuanya science, maksudnya number saja. Dia ada arts to that. So kita orang belajar pasal art lah, sebab kita orang berdua ni memang orang science. So memang semua numbers je. To be honest, kita ni boleh kata ikut buku lah. So now we are given the opportunity to know the arts of the business. Kita dulu orang yang question kepada management, kenapa buat macam ni. And now we are the one who understand why we do that. Dia tak ajar kita teori saja. Dia bagi kita faham lagi, sebab dia bagi kita real case, real experience what other people or other company buat. Tuan Yuremi, dia with his past experience, so dia share dia punya experience tu, buatkan kita boleh imply kepada kita punya current syarikat lah. Saya nampak dia seorang yang sangat bold and very loud, which means orang akan switch dia punya attention to dia. Dia dah sampai yang tu, kita dapat dengan cara dia yang macam tu. Dia bukan teacher, dia coach. Dia bagi kita slide, dia tak ada bagi kita notes pun simple je. Dia tak bagi kita any theory atau anything, tapi kita kena grab daripada whatever yang dia cakap tu.